Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Aziz milletimiz, sayğılı musulmanlar! Bizler on bir ayıñ sultanı olan Ramazan ayımızı, orazamızı bitirdik. Camilerimizde huzurla, sevgiyle, muhabbetle teravih namazlarımızı geçirdik. İftarlarımızı bütün camilerimizde iftarlarımızı ve namazlarımızı huzur içinde geçirdik. Şükürler olsun Mevlamıza bugünü bizlere gösterttigine. Elbette ki, eñ birincisi bir milletin ibadetini yapmaq içün elbette ki oña kerek huzur içinde yaşamaq ve huzurlı olmaq, hür olmaq. Bizler bugün büyük İslam aleminiñ büyük bir bayramını keçirmekteyik. Bayram namazını qıldıq. Bütün musulman aleminden barabar, şükürler olsun, Qırım bugün o bayramı keçirmektedir. Bizim eñ büyük olan İstegimiz ve körüşimiz ve ümütimiz, milletimizin ana Vetanında huzur içinde yaşamaq, ibadetini yapmaq, ezanlar oqunması, camilerimizin çalışması, medreselerimizde gelecek nesilimizi yetiştirmek, oqutmaqtır. Elbette ki, bunlar olduqtan soñ, İnsan her zaman huzur içinde yaşar, yaşamaya tırışır ve öyle de düşünür. Bugün bayramımızı yapar eken, bir-birlerimizi bayramdan hayırlamaq ve büyüklerimizin ellerini öpmek bizler içün elbette ki eñ birinci safta durmaqtadır. Bütün ailelerimizde huzur olsun. Birlik-beraberlik olsun aileler içerisinde, aqrabalar arasında, milletimizin arasında ve ğayrı dinler arasında huzur içinde, birlik-beraberlik içinde yaşamaq, elbette ki, bizim elimizdedir. Allah bu bütün bu taqdiri bize vermiştir. Bizler aqıllı, fikirli hareketlerimiz ve güzel düşüncelerimize gelecegimizi düşünerek Adım atarsak, elbette ki, eñ birincisi, birlik-beraberlik olmaq, ondan soñ ekinci adımı atmaqtır. Bugünki bayramımız hepiñize hayırlı mubarek olsun. Bu bayram milletimizin daa güzel inkişafına vesile olsun, milletimizin birlik-beraberlik içerisinde yaşamasına vesile olsun. Ailelerimizin ve gelecegimizin huzur içinde yaşamaq içün bizlere her zaman açıq, aydın yollarımız açıq olsun ve parlaq olsun. Bu bayram hepimize hayırlı mübarek olsun. Sağ oluñız, var oluñız.